Lugaa 1532 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Ba'gi Yungh Dingx Laaih nyei waac-beiv. 15 zaang da'yietv yiemc. Waac-beiv mangc Matv^taai 18 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc. Da'yietv yiemc. Maaih nzunc maaih siou nzou zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh daaih fatv Yesu oix muangx ninh njaaux leiz. Da'nyeic yiemc. Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc ngopv Yesu. Ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh a'hneiv zipv naaic deix mengh dauh waaic nyei mienh corc aengx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Da'faam yiemc. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Da'feix yiemc. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov miev-ciangv mingh lorz taux buatc dingx laaih wuov dauh fai? Lorz buatc daaih ninh a'hneiv haic, ziouc zorqv yungh dapv jienv mba'dauh nzuonx. Taux biauv ninh heuc ninh nyei sai-gorx caux laangz zaangc mienh daaih mbuox ninh mbuo, Oix zuqc lomh nzoih tengx yie a'hneiv, weic zuqc yie nyei ba'gi yungh dingx laaih mingh wuov dauh yie lorz buatc daaih aqv. Yie mbuox meih mbuo fih hnangv nyei, maaih laanh mienh goiv hnyouv guangc zuiz nor, yiem tin-dorngh wuov deix a'hneiv haic. Zungv gauh a'hneiv maaih 99 laanh kuv mienh maiv qiemx zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Norm dauh auv-guaav nyei zinh dingx laaih nyei waac-beiv. Da'betv yiemc. Fai se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn maaih 10 norm zinh dingx laaih yietc norm, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz diemv dang daaih ziux jienv puotv ninh nyei biauv longx-longx nyei lorz norm-norm dorngx lorz taux buatc fai? Lorz buatc daaih ninh ziouc heuc mienh muoz-doic caux laangz zaangc mienh daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Lomh nzoih tengx yie a'hneiv oc. Weic zuqc yie nyei zinh dingx laaih Wuov norm yie lorz buatc daaih aqv. Yie mbuox meih mbuo, se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh nyei fin-mienh fih hnangv nyei a'hneiv haic aqv. Dorn-faix dingx laaih nyei waac-beiv. Yesu aengx gorngv, Maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Dorn-faix gorngv mbuox ninh nyei die, Aa Die, aah, die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh tov ih zanc bun yie oc. Ninh nyei die ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv daaih bun nqoi ninh nyei, ninh mbuo i muoz mi'aqv. Nqa'haav i ziex hnoi hnangv, dorn-faix ziouc zorqv ninh nyei buonc maaic benx nyaanh daaih gapv zunv, dorh jienv cuotv deic-bung go go nyei, mingh taux norm deic-bung. Ninh yiem wuov la'guaih zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Zaaux nzengc nyaanh wuov zanc yaac doix jienv ninh yiem wuov norm deic-bung huaang buangv, buangh zuqc domh huaang domh ngorc. Ninh nyei nyaanh yaac dangx nzengc mi'aqv. Ninh ziouc gan dauh wuov norm deic-bung nyei mienh goux, zoux gong. Wuov dauh mienh paaiv ninh mingh ndeic goux dungz. Goux gau dungz, buatc dungz nyanc dopc kuqv. Ninh za'gengh oix nyanc haic aqv, mv baac maiv maaih haaix dauh bun haaix nyungc ninh nyanc. Zoux gau ninh hnamv nzuonx, jangx zuqc yie nyei die nyei biauv mbuo nyei bou mbuo, lungh donx ninh mbuo nyanc liuz, hopv liuz, zungv corc maaih zengc nyei. Yie yiem naaiv oix zuqc ngorc daic. Yie oix nzuonx mingh mbuox yie nyei die, Aa Die aah! Yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Yangh naaiv jiex yie maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Yie tov meih funx yie se hnangv yietc dauh meih nyei bou nor oc. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die wuov. Nzuonx gau corc leih go deix nyei. Ninh nyei die buatc zieqv duqv ninh nyei dorn aqv, za'gengh korv-lienh haic, ziouc tiux mingh taux qam jienv ninh nyei dorn zom. Ninh nyei dorn gorngv, Aa Die aah! Yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Ih zanc yie zungv maiv puix Die nyiemc yie zoux Dorn aqv. 22. Mv baac ninh nyei die heuc ninh nyei bou mbuo njongh mingh zorqv nzueic jiex wuov deix lui-ndaauv daaih tengx ninh zuqv jienv, aengx zorqv buoz-ndoqv nzaeng daaih tengx ninh dangh jienv. Heh yaac zorqv daaih. Tengx ninh daapc jienv. 23. Oix zuqc aengx mingh zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih mbenc daaih nyanc houc ninh. 24. Weic zuqc yie naaiv dauh dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Zuangx mienh ziouc jiez gorn houc ninh aqv. 25. Wuov zanc dorn-hlo yiem wuov ndeic nzuonx taux biauv-hlen, haiz biomv nzatc mborqv lorh mborqv nzoux cangx heix nyei qiex mbui. 26. Ninh ziouc heuc dauh bou daaih naaic wuov biauv ninh mbuo zoux haaix nyungc. 27. Bou gorngv, Meih nyei youz nzuonx daaih aqv. Meih nyei die heuc zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih nyanc houc meih nyei youz, weic zuqc meih nyei die duqv ninh nyei dorn nzuonx daaih longx nyei. 28. Dorn-hlo qiex jiez haic ziouc maiv kangv bieqc biauv aqv. Ninh nyei die ziouc cuotv daaih kuinx ninh bieqc. 29. Dorn-hlo gorngv, Mangc gaax, yie hnangv nouh gauv nor, tengx meih zoux gong taux ih zanc aqv. Maiv maaih yietc nzunc yie maiv muangx meih nyei waac niaa. Meih bun jiex haaix nyungc yie? Liemh yietc dauh yungh dorn zungv maiv bun jiex yie weic caux yie nyei gorx-youz nyanc zoux jorm yietc nzunc niaa. 30. Meih naaic dauh dorn aeqv, la'guaih maaiz sieqv hienx zorqv meih nyei jaa-dingh ga'naaiv zaaux njang nzengc nzuonx daaih. Meih corc se aengx zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih houc ninh. 31. Ninh nyei die dau, Dorn aac, meih haaix zanc yaac caux yie yiem. Yie nyei yietc zungv ga'naaiv se meih nyei. 32. Mv baac yie mbuo oix zuqc zoux jorm njien-youh nyei houc, weic zuqc meih nyei naaiv dauh youz daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx nzuonx daaih aqv. Dorn-faix caux dorn-hlo, dorn-faix dingx laaih. Dorn-hlo yaac hnyouv maiv nqaai. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh oc.